Assalamu alaikum. Aziya 29 tarík, 4 mac, 2026. Dhaka ttu loiyóre fura Bangladecór mazé, Cóttogramor mazé ehón bijili ókkol cómker ar beca beci zór ókkol, tufan ókkol, batac ókkol beca beci bar. Fura Bangladecór mazé ehón obosta beci hóraf. Ehón Bangladecór rajdháni ziyán asé, yíanor mazé beca beci faní ókkol uçí giyé. Mongolbar ttu loiyóre Bangladecór mazé, fura decór mazé bijili, zór, tufan ar abahawa beci bar ar beci soler. Ei ehón ei Bangladecór mazé Dhaka, Cóttogram ei inor mazé beca beci faní ókkol uiththé, ar bútorot beca beci solasol ókkol gorá forer rastagátor mazé baik ókkol loiyóre. Ar héndilla bibinno zaga ókkolor mazé dán tán ruiyé dé héçe ei faní ókkol uçí giyé fañssán zagat. Moulvibazar ar Netrokona ei inor mazé 24 gónta foijjonto mane ki ei tufan ókkol, abahawa, zór in soler hoóddiya. Ar ei beca beci endilla hálor faní ókkol ar beca beci uçí giyói, dhufi giyói buli hoiyé. Cóma, Kuciara, Nozrul, Patali, Jaduyakata, Kaciamara, Boli ei fara inor mazé beca beci faní ókkol uiththé, beca beci dhufi giyói fara mazé. Ei beca hítarattú rastagát ókkolor mazé faní uçíyóre ei mini mini thom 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 ókkol héndilla beca beci solasol gorá forer. Ei faní uiththé dé eçe beca beci faní ókkol uiththé ar beca beci hóti ókkol óiye Bangladecór mazé. Ei foóila cáñttanot baiyé dé héntu gúriyóre Moulvibazar, tarfore Netrokona, Silet, Obigonj, Sunamgonj ei fara inottu lotiyóre loiyóre Cóttogram foijjonto mariyóre ei ikká tufan cúru óiye, abahawa, batac ókkol, zór ókkol, bijili cómke ókkol mane cúru óiye. Ei zobke beca beci faní ókkol uçí zargói ar Rohingya kemp foijjonto loiyóre, Thenna foijjonto loi agagura cúru óiye zór. Mongolbare 58 gónta age ki gorí diyé, zará niki abahawa héndilla bijili cómke tufan ókkol loiyóre zará niki sainsidar ókkol asé, tará agottú loti úñciyar gorí diyé Bangladecór mazé abahawa ibá óibo dé hénna. Aró hoiyé dé híbaye 24 gónta bútore ei zór diyé dé 141 mitar foijjonto ki óiye Bangladecór mazé zór diyé buli hoiyé. Búla hoiyóre far asé dé yíanor mazé 151 milimitar zór diyé. Ar Finir mazé 148 milimitar zór diyé. Ei zór ibá 4 din foijjonto táibo buli hoiyé muntun. Ei zór ibár mazé Bangladecór agagura faní uiththé. Ehón ei faní ibár mazé solasol gorá forer Bangladecór zará manúic asé tarattún. Ar héndilla ei bodda bodda mane doijja ókkolor mazé beca beci faní uçí giyói. Ar ehón ei Bangladecór zará asé tará beca beci faní ókkol ottú solasol gorá forer buli hoiyé ei hálot ibár mazé. Bangladecór mazé Ujáne fara ziyán niki hoór, yíanor mazé beca beci bijili ókkol cómker ar beca beci tháñçal ókkol mater ar beci zóror abahawa ókkol beci za. 500ttú 700 kilomitar ei zór dit fare ar héndilla batac ókkol abahawa ibá beci hóraf óit fare buli hoiyé. Ei fara inor mazé ar beca beci faní ókkol héndilla beca beci hálot ókkol beci nazuk Bangladecór mazé, onora beggúne dua goijjón. Ei zór ibát eddan tufan ibár mazé, ei abahawa ibár mazé manúic ókkol beca beci hoctho far, duk far, ar héndilla mane ki ókkol fara ókkol héndilla gór ókkol beca beci dhufi zargói, ar abahawa ibár obosta beca beci hóraf dahá zar. Ei hétolla buliyóre manúic ókkolor beca beci hoctho ókkolot asé, ar héndilla dán ókkol beca beci luksan ói zargói, héndilla farar maincór beca beci giya ókkol ki ókkol haz kormo ókkol gorí no farer, ibá loiyóre beca beci hórafot asé Bangladecór obosta.